incontro per uno scherzo del tempo prepotente che ci si mette a fatteli dispetti potrebbe essere un momento divertente rincontrasse tra vent'anni due vecchietti tu un po' stempiato cor baffo bianco bianco e non dai l'aria adesso un po' rincoglionito io cor bastone er passo lento e stanco come una miss del tempo che sei ito io me ritrovo lì a fissate il viso e tu che sei in gran dritto e ce lo sai me sfoderi con l'occhio il sorriso che il tempo non potrebbe intacca mai me pii sotto braccio e all'improvviso me scordo delle acciacchi e delle guai